kuid põnevust jagus ka esineliku selja taha. Viiendale kohale platseerus Paide linnameeskond ning järgnevalt vaatamegi seda, milliseks kujunes tabeli teine pool. Paide jaoks oli tegu teise hooajaga Vjatšeslav Sahovaiko käe all. Kuigi lootus neljanda koha peale mängimisest ei täitunud, koguti hooajaga rekordilised 51 punkti. Sellega korrati oma parimat ehk viiendat kohta. Löödud väravate rekordit täistab nüüdsest number 64. Viimased neli virutati möödunud nädalavahetusel, kui kodus Viljandi tulevik 4-1 kooriga alistati. Tolle mängu kangelased olid Paide hooajal omased. Suurte kogemustega liider, hea kvaliteediga võõrliegener ja andekas noor. Kuuendana lõpetas tänavu Tartu Tammeka, kes ei suutnudki Paidet kinni püüda. Seda hoolimata viimases voorus Tallinna Kalevi 2-1 alistamisest. Tartlaste esiründaja Tristan Koskor lõi Kalevi vastu oma hooaja 21. värava, ehk temas sai ülekaalukalt liiga parim eestlasest väravakõit. Võidukalt aitasid Tammekal hooaja lõpetada Sten Reinkort ja väravvaht Karl-Johan Pehter, kes püüdis Hidetoshi Vakui penalti. Just Pehter oli möödunud hooajal Tammeka mänguks alustalasid. Suuresti tema abiga suudeti punkte röövida nii FCI Levadialt kui ka näiteks meistrilt Nõmme Kaljult. Tartu esindusklubi areng ja tegemised läksid väga hästi korda ka linnarahvale, sest hooaja jooksul külastas neid kokku täpselt 8000 inimest. Premium liiga seitsmendaks tõusis kõva hooaja lõppu teinud Viljandi tulevik. 29 punkti märkis klubi iseseisva ajaloo parimat tulemust. Märkimisväärne on, et kui hooaja esimese 25 vooruga suudeti võita vaid 3 mängu, siis viimase 11 vooruga koguni 5. Marko Kristalilt kevadel treeneri teatepulga üle võtnud senine mängija Sander Post sai meeskonna tasakaalu ning suuresti Herol Riibergi, Rainer Peipsi ja Kristen Kähri panusrünnakul aitas klubi oma ajaloo kõrgeimale kohale. Esiliigast selleks aastaks üles kerkinud Tallinna Kalev pidi vaatamata suurtele lootustele leppima alles 8. kohaga. Kuigi Kalev suutis punkte röövida nii Kaljult kui ka Floralt, siis määravaks said duellid oma kaalukategooria vastastega. Pallivaldavast mängustiilist hoolimata lasti sisse lihtsaid eksimusi ja anti käest mitmeid eduseise. Kui esiliigas tõustes muutus meeskonna nägu päris palju, siis teine muudatuste laine viidi läbi suvel. Mitmed vigastused eesliinis ja muudatused kaitses tingisidki selle, et asjad ei sujunud kõige paremini. Küll aga tõestas Premium liiga legend, 35-aastane jaapanlane Hidetoshi Vakui oma 9 löödud väravaga, et kogemuse vastu ei saa. 9. lõpetas teine esiliigas tõusnud meeskond FC Kuressaare. 21 kogutud punkti ja viik Levadiaga, aga ka teistele suurtele löödud väravad näitasid, et sisu meeskonnas on. Kiita tuleb ka peatreener Jan Vasinskit, kes pani mehed aasta alguses uut süsteemi mängima ning saades aru, et taktikas on puuduseid, korrigeeris seda. See aitas tulemused oluliselt viisakamaks muuta. Saarlaste hooaja märksõnaks jääb aga hoopis Sander Laht. Aastat äärekaitsena alustanud ning seejärel nii poolkaitses kui ka rünnakul mänginud Laht lõi tabelid tagumise otsa satsi eest uskumatuna näivad 15 väravat. Sellega teenis ta parimate väravkütide pingerjas ülikõrge 7. koha. Laht skooris ka põhihooaja viimases mängus Pärnu Vaprus vastu, kes alistati 2-1. Kuigi sellest mängus võis loota põnevat heitlust väljalangeja selgitamiseks, siis Kuressaare enese taasleidmine ja Vapruse mannetu hooaja lõpp välistas selle. Vaprus kogus Indrek Selinski käe all küll 5 punkti rohkem kui mullu, kuid see neid esiliigasse langemist ei päästnud. Kui hooaja esimeses pooles vedas pärnakaid hullumeelseid väravaid põmmutanud Tõnis Vihmaja, siis tema hoo peatumisega rauges ka Vapruse minek. Tulemuseks 10. koht ja võimalus end esiliigas koguda. Nii jagunesid kohad, kuid üks klubi, kes osaleb järgmisel hooajal Premium liigas, on veel selgusetu. Kahel järgneval laupäeval ootavad ees meid ülemineku mängud. Need toimuvad vastavalt siis 17. ja 24. novembril. Neid matse saate vaadata Soccernet.ee-st, seega hoidke silm peal.